Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Un felis merdia, un merdia yubioso, pero bon pa e mata, bon pa nos clima y abo Boneriano cu ta scucha nos awe merdia den bo programa Trae Noticia. Nos ta aki un bia mas, ami ta Hans Els y mi colega Elvio. Elvio Cecilia, anto awe nos tin un programa sumamente interesante den cuadro di 70 aña di nos Conseho Insular. Nos tin señor Clark Abraham eh, como invitado y como un de e parlamentarionan of e, e miembronan di, di Conseho Insular mas antiguo den e sistema nobo y e ta representa Partido Democrat. Eh, y nos lo tene aki rato un bes Pa nos elaborá, kombersá, interkambiá. Elvio, kiko nos tin pa awe? Bon tardi Hans, bon tardi e nos operador aya banda nan. Bon tardi nos invitado tambe y tur nos oyentenan na kas. Awe nos ker a introdusí algu nobo pa nos oyentenan. En ta nobo, pero nos ta purba eigenlijk pa nos oyentenan a bel nos a traves, no, a app nos a traves di e number 7958273, pero um, awe nos ta bisa ku nos ta bai hasié prube otro, nos ta bai wak pa nos oyentenan por bel nos a traves di WhatsApp. E ta mas barato pa nos oyentenan na Hulanda. E ta mas barato pa nos hende na Kòrsou ku Aruba. Dus bo por bèl atraves di WhatsApp na ocho do ocho no 7958273. Kòrda e number bon, 79 795 8273. I naturalmente, i naturalmente nos ta riba nos plataformanan di DCTV, Telbo shete kanal 74, nos Facebook naturalmente di Bos di Boneiru i tambe ku YouTube ku ta Feliciano Piloto. Ah, Bos di Boneiru? Ah, no, pasobra ami tende na Feliciano Piloto tambe. Pero Bos di Boneiru, Jair ta corigi mi, naturalmente. Esaki ta pa duna manera nos a bisa, trae noticia den un dimension nobo. Señor Nochi Willem ta on assignment y nos ta treciendo un dimension nobo na e programa cu unda abo como comunidad por Por i tin ku partisipá mas tantu i esei tambe señor Clark Abraham un bon biní. 70 aña di Konseho Insular, partisipashon, demokrasia. Un bon tardi. Un felis tardi, danki Elvio, danki Hans i tambe e radio skuchanan na kas. Ta un plaser pa ta serka boso. 70 aña. No 70 aña solamente Konseho Insular, 70 aña di demokrasia. So nos tin diferente fase ku nos haña nos den e demokrasia ku nos tin. Na aña diesnuebe sinkuenta i unu bo a haña bo ku un dekreto di rei riba tres kuater di mart diesnuebe sinkuenta i unu kaminda ke ta anunsiá ku ta bin un eilandenregeling. Eilandenregeling a bai na vigor na dieskuater di mart diesnuebe sinkuenta i unu i e promé reunion di Konseho Insular riba tur seis isla tabata riba dos di yüli na diesnuebe sinkuenta i unu. Pero riba seis di sèptèmber e islanan a risibí e promé tareanan for di e gobièrnu kolonial. Promé ku esei nos a tin un koloniale raad ku tabata dirigí tur seis isla for di Willemstad na Kòrsou. I ta p'esei nos ta selebrá na Boneiru Dia di Boneiru basá riba e echo ku na diesnuebe sinkuenta i unu riba seis sèptèmber nos a risibí gobernashon propio. Anto mi ta kere ta un kos bunita tòg pa nos bai bèk riba dje. Nos a traha tambe komo komo organisashon un video chikitu pa ilustrá esaki pasobra mi ta kere demokrasia ta un kos hopi importante pa nos para ketu na dje. Hopi hende ta lubidá kiko e balor demokrasia ta, ta lubidá kiko e e implikashon ta pa bo no tin demokrasia. Nos tur den bida no ora bo kustumá ku un kos asina tantu e ta bira manera. Un kustumber, e ta un kos normal, ku por ta nos ta lubida kiko ta nifiká ora bo no tin e. Anto mi ta kere esei ta e peliger mas grandi di demokrasia ta ku tiki tiki òf en todo kaso mi kier sa tin sierto gremio nos komunidat ku no ta ni realisá kiko e balor demokrasia ta na promé instante te pa nan a pèrdè e balor di demokrasia. Anto esei tòg ta un ta un peliger. Mi a puntra poko rato tambe posiblemente un awor nos por pasa e video un rato. E video ta largu si ta ta seis minüt sinku i piku seis minüt. Pero e Pero ta tòg algu. justamente esei ta e paskiko nos a invitá bo paso komo representante di Partido Demokrat i tambe e su lider naturalmente. Partido Demokrat den e 70 aña ei tabata tin un ròl hopi relevante, pa mi usa un terminologia tòg pa duna bosnan importansia tantu na nivel insular di Boneiru i tambe di Antias. I e echo ku Boneiru tambe a ta tin e ròl ku e himno di Antias tabata e melodia, i sin ki drenta den e polémika di himno di Boneiru, pero e melodia di himno di Antias ta di Boneiru. Kon kon bo sta reflekshoná esei internamente den Partido Demokrat? E himno, e himno Mi ta papiando anterior. di e 70 aña. Sí, sí, no, e himno anterior di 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 Antias tabata en bèrdat e melodia di Boneiru. Ku n'e momento aki en bèrdat no ta e melodia mas, nos tin ku skere algun hende òf no loke pa nan ta e melodia mas. 70 aña, wak, na aña 1951 nos tin e honor komo Partido Demokrat ku e kofundadó di Partido Demokrat, Jul Abraham, Julio, Julio Antonio Abraham, tabata miembro di Raad. Na 2 di juli el a huramentá komo miembro di Raad, e tempu ei pa Partido Uní. I tres daña despues el a bai elekshon ku su propio lista na 1954, esei ta pa Staten. Motibunan p'esei ta konosí de tempu ayá kaba. Anto el a lanta un partido konhunto ku su otro kompatriotanan, Christian ku Emerenciana, nan a lanta Partido Demokratiko Boneriano. Anto e nòmber ta bisa tur kos tambe, Partido Demokratiko Boneriano. E intenshon ta, òf en tal ke e prinsipio ta ku bo mester duna bos na e pueblo, duna espasio na e pueblo pa e pueblo por goberná su mes. Anto esei ta e fundeshi basá riba kiko Partido Demokrat a wòrdu lantá. I anto dikon ta importante pa nos rekordá esaki 70 aña pasá? Dikon? Demokrasia ta mucho mas ku solamente un palabra. Demokrasia bo tin ku bib'é. Demokrasia ta nifiká transparensia, ta nifiká partisipashon, ta nifiká debate, ta nifiká diálogo, ta nifiká no tur ora ser di akuerdo ku otro, pero ser di akuerdo ku otro ku bo tin e derecho di no ta di akuerdo ku otro. I duna otro espasio pa por ekspresá esaki. I no hasi kos kuchi kuchi, skondí, tapá, pa evitá ku un otro hende posiblemente tin otro opinion ku bo. Esei no ta demokrasia. Esei loke tabata pasa den monarkia. Esei ta loke ta pasa den. E punto ei, laga nos bisa, nos a salta for e 70 aña, por ta bin un tiki mas trimpan. Laga nos yega 70 aña anto na dies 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 anto bin ariba. Dus e e e desaroyo di Konseho Insular. No, kon bo ta eksperensiá? Pasobra bo mes tin mas o ménos dies aña den Konseho Insular i manera mi a nombrá bo den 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 bo den introdukshon, bo ta na e momento aki e miembro mas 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 antiguo òf un di e miembronan mas antiguo den Konseho Insular di dies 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 bin ariba. Mi ta papiando di promé. Esei esei ta e kos ku den bida bo por bisa skohe ki periodo bo ta usa. Tin hende ku ta den politika mucho mas largu ku mi. Señor Den Heyer ta den politika for 2006. Señor Shina Schutter ta den politika for 2006. Ami a drenta politika politika eligibel 2010, 2011 eigenlijk. Prome ku esei mi tabata esei ta e kos tambe no kiko ta e definishon di politika. Anto si nos bai riba e parti di filosofia di politika, politika no ta nifiká solamente ora bo pone bo mes eligibel. Di mi ta na skol mes mi ta atende ku politika, ora mi ta den studentenraad, ora mi ta den leerlingenraad, bo ta proba, ora bo ke influenshá bo sosiedat, bo ta atendiendo ku politika. Hendenan ku ta den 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 vakbond, hendenan ku ta den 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 si den den vakbond òf den studentenraad òf opiniemakers, tur ta bezig ku politika. No, nos mes awor aki. Bo ta bezig ku politika. Nos mes bezig. Radio, media, Sí. korant ta bezig ku politika. Fe ora bo ta proba influensiá bo sosiedat, pensamentu di hende, Sí. ta ku politika bo ta anda. Entonces ei ta pa ora nos papia di politika aktivo, Ta ora nos ta bisa ora bo ta pone un mes riba un lista pa bai elekshon. Pero bo ta haña ku nos a politisá partidistamente nos kombersashon paso e loke bo ta menshoná mi ta kompletamente di akuerdo ku bo ta hasi un polítika pa un komunidat pa bo por influensiá e direkshon di e komunidat. Anto bo ke keda positivo bo ta influencia constructivamente. Bo ta haña ku nos a pèrdè e propósito di hasi polítika? Bo sa ke kos ta ku mi ta kere ku tin hopi mal komprenshon kiko ta polítika. Anto hopi hende ta bisa, no pero ami ta polítiko. Ke manera mi bisa, no polítiko a bira un nòmber sushi. Anto esei tin di haber ku hopi hende por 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 supuesto tambe ku nan motibunan sierto polítikonan a yuda na duna e trabou di polítika un nòmber sushi pasobra e esensia di polítika ta influenshá desaroyo di bo komunidat. Loke nos a kaba bisa kiko ta demokrasia. Demokrasia ta nifiká ku no ta nifiká ku nos tur ta di akuerdo ku otro. Demokrasia ta nifiká ku nos ta di akuerdo, nos ta di akuerdo ku otro ku nos por ta desakuerdo ku otro. Anto esei ta e prinsipio. Ku nos tin un debate liber, un debate habrí, ku nos tin diferensia di opinion, anto ku nos tur lo konhuntamente apesar nos no ta di akuerdo ku otro riba e kontenido, ta respetá i lucha pa mantené e derecho ku bo tin pa no ta di akuerdo ku mi. Anto esei nos a pèrdè. Esei nos a pèrdè. Nos a pèrdè e prinsipio demokratiko. Dikon? Pa interesnan polítiko, interesnan partidista, interesnan personal, interesnan di gremio. Anto ki bo ta haña bo ora? Bo ta haña bo netamente ku henter e diskushon di polítika i demokrasia ku a kuminsá 360 aña promé ku Kristu, kaminda Plato, Aristotel, Sókrates tabata filosofiá kiko ta polítika. E buki no yama por nada Politica. E buki di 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 Aristotle yama politica, di Plato yama republica. Pero laga nos bai un tik mas mas despues y mas trimpan pa nos. Doshen aña pasa, Descartes, Revolucion Frances. Sí, pero. Esey ta e parti mas moderno di e democracia cu abo ta papia. Sí, pero esey ta. Saliendo for di esey, ki bo ta pensa? Pero esey ta e cos, esey ta e cos, Hans, cu wak, hoy nos gusta bula fase, no? Esey a bin cu un teoria. So tin desaroyo si, no? Esei a bin un un punto ku nan ta kier a pone politika den ehekushon na e epoka ei. Pero prome ke esei tin politika a kaba, anto nos a kuminsá na e fundeshi. Nos hopi papia riba e bentana ku e dak, pero si nos ta kon e fundeshi ta, por ta ta nifiká ku awor ku nos tin ku kambia e bentana, pero pa nos ta e fundeshi ta nifiká kua bentana si por kambia, kua no por kambia. Pero ora bo papia di fundeshi un ta bon ta bisa tambe na mesora ku bo mester Integrá den historia, integrá den den edukashon, den bo enseñansa e proseso demokratiko ei den bo pèndem, den bo kontenido di di edukashon. Sin mas, pero laga nos bai bèk un ratu na e filosofianan ku ora si pa nos papia over kiko ta demokrasia überhaupt. Pasobra bo ta bisa mi ke ta edukashon, pero nos sa kiko ta demokrasia? E pueblo di for sa kiko ta demokrasia real? Awor, kiko nos tin ku den edukashon? Kiko ta demokrasia, Hans? Mayoria ta disidí. Pero esei mi ta proba splika. Aristotle ta bisa bo ku bo ta tin promé monarkia, òf monarkia nan ta konosé, un tirano, un persona e so ta disidí, òf bo ta tin oligarkia, kaminda ta un grupo di hende, hopi bia ta hendenan ku sèn, hende ku plaka, hende ku poder, ke nan den grupo ta nan ta disidí, e elitenan. Anto e pueblo, esun humilde, no tin nada di bisa. Nan mester a paga hür p'e tera pa nan por traha nan kosnan. Anto e teoria i filosofia a bin e tempu ei pa no na nos involví mas hende. Keme esunnan di pober tambe por a partisipá. Mind you, asta den e époka ei ta tin eksklavo etsetera, nan por a vota. Ke esunnan ku ta yama citizens, e siudadanonan por a partisipá. Pero den henter e filosofia, anto einan dikon ta esensial pa nos komprondé e parti aki. Oso pina ta tin ora ta mal interpretá kiko ta demokrasia. Plato ta bisa tambe ku demokrasia ta nifiká ku tur hende tin un partisipashon igual den poder. Irespekto ku bo ta den parti di oliarga, ku bo ta e monarka òf bo ta e otro. Tur tin partisipashon igual. E punto ta ku el a bisa e ora, ora nan bin filosofiá derover, pero esei por resultá, imaginá bo partisipashon igual, nos tin shen hende, dies ta riku, uinan ta rei, e sobrá 89. Ta pober. Si un dia tur e pobernan ke laga bisa Hesus e ban kita tur propiedat di rikunan anto ban mata nan tur. Mayoria disidí toch e ta demokratiko? Den e teoria di demokrasia krudo, si, ta demokratiko. Anto einan Aristotel ta bisa bo no, ta p'esei nos no mester hasiel ku e ta bira demokrasia krudo. Dikon? Pasobra demokrasia krudo ta resultá den tirania di mayoria, ku ta mes òf mas kruel ku monarkia. So monarkia ta tirania di e individual, oligarkia ta tirania di e grupito i demokrasia krudo ta tirania di e mayoria. Nan ta disidí, mayoria ta disidí ku, un ehèmpel, homoseksual no por, ba mata tur homoseksual. Mayoria ta disidí ku esunnan riku mag di propiedat. Mayoria ta disidí ku hende ku tin kabei pretu mester sin saka nan for e komunidat. Anto el a yega na e filosofia di no, nos mester yega na un demokrasia konstitushonal. Di estado di derecho demokratiko. No ta mayoria ta goberná, lei, regla, prosedura ta goberná. Sí, pero, pero, Anto esei ora nos bisa, wara un rato, wara un rato, un un momento, laga mi ter, laga mi, laga mi terminá mi fra. I e kos ku bo ta menshoná ku e monarkia, mi ta komprondé ke bo ke splika i bo tin rason den e fundeshi, pero no lubidá si ku despues ku Plato a filosofiá i a krea e struktura bou di Gresia, Roma a tuma e over i Roma a krea te na 1200 na Inglatera ku a bin Magna Carta, ku a bin un Magna Carta ku supuestamente ta e komienso di demokrasia di komunidat europeo i a repartí monarkia. Dus ki mi ke bisa bo? Di Plato bai Inglatera na 1200 a sigui tene monarkia. O mi no ke diskutí si monarkia si òf no, pasobra bo no mester lubidá si klar nos ta den un monarkia hoy dia. Dus mi mi ke mi ke mi ke salta mi ke salta e e e e parti monárkiko pasobra esei nos no ta bai kambia. I di dos, nos ta bibando den un struktura konstitushonal ku nos tin ku bai bot'é funshoná pa e komunidat. Esei mi ke tende. Ke men, bo abo ke bisa kiko ami tin ku bisa ora. Esei bo ke tende. No, bo di abo ke tende. Nos ta den un interkambio. No, pero bo bisa mi ke bo ke tende. No, pero ami ke interpretá Distilá loke e komunidat, no ami, loke e komunidat ke tende. Ah, Paso ok. e e parti históriko pa splik'é, pero e ta kompleto. Pero mi ta haña Pero ku mi no e mester ta, terminá. e mi e mi no ta haña ku e mester ta kompleto. Loke mi ta haña ta ku di doshen aña Revolushon Franses pa loke nos tin di hoy dia, esei lo ta mas relevante pa nos komprendé. Bon, pa mi bai bek loke mi ta bisando, e punto ta ku ora bo tin un estado di derecho demokratiko ku ta e fundeshi ku kuminsá na Aristotle, despues bo a haña hopi otro ingrientenan ku a pone ku bo tin nos gobernashon awe. Bo a haña bo trias politika etcetera. Pero e fundeshi ta keda te awe, ku lokual ku nos tin ta Ta un estado di derecho democratico. Esey loke nos tin. Anto e poder ta den pueblo. E poder no ta e monarkia cu abo ta menciona mas, pasobra e ta un monarkia constitucional riba papel. E tin derecho, pero riba den teoria e tin derecho, pero den den practica e no ta dicidi. Ta pueblo ta dicidi por medio di eleccion. Esey ta e realidad cu nos tin den dje, esey ta e estado cu nos ta den dje. Sobra teoria nan mester tende bo bisa awor y mi ta mira cu tin relevancia den locual Boneiru ta awor aki, pasobra nos no ta den un monarkia absoluto. Nos ta den un estado di derecho democratico riba papel. Pero e Anto e e pregunta, monarkia anto ei e tin pre 200 y pico aña y t'esei ta nos realidad. Dus e tin relevancia. Pa Pero e Boneiru pueblo aifonan no sa di dje, anto esei bo mester por splica e ora ei pa nan por interprete pa unda nan por sa unda nan ta para. Nos ta papiando di democracia awe, mi no ta dunando les di geschiedenis di monarkia, mi ta papiando riba e historia di democracia. Mi a kere esei ta e topico nos ta tratando, señor Ellis. No, nos ta Sí, pa sí, sí, nos ta nos tratando e 70 aña, Democracia. e 70 Correcto. aña di Awel, Consejo kiko Insular. monarkia tin di haber ku esaki? Nos ta papiando di democracia, nos ta papiando di e fundeshi di unda democracia kuminsá, ku awor ku nos por selebrá 70 aña. Splika mi ke mi tin ku papia over monarkia ahora, señor Ellis. Ta p'esei nos a invitá bo. No, esei ta bo tópiko. Mi ta purba splika, pero abo ta bin ku otro tópiko. No, mi ta, ami ke, ami ke salta e 3000, 3000 aña di Plato, anto relativé na e parti moderno. Pasobra e parti moderno foi Plato pa Dos doshen aña pasá a hiba hopi hopi diferensia i kambio i asta stagnashon. Kos no a kambia den mundu mesora. A tuma tempu pa kada kos a desaroyá. Pero in ieder geval. Oké, eigenlijk Hans, wak, e, e tópiko ta, el a, en bèrdat el a bisa ku e ke papia over di demokrasia. Bo no sa tende. Anto, la nos tende, la nos tende. Esei mi ta bisando, Anto, laga nos tende. Ami, laga nos ami ta tende. trata di kontradisé. Aha. Loke mi ta solamente bis'é ta ku entre Plato ku Descartes tin hopi trecho. Sí, Nos pero tu junior ta nenga esei, pero e punto ta simplemente, señor Els, ku bo tin ku laga hende kaba papia. Prome ku bo interumpí, anto kuminsá trese puntonan ku e no ni yega pa papia ainda. Nos ta papiando riba e fundeshi di Aristotle, pa bula fecha Pero laga ainda. nos sigui no, laga nos sigui. No, no, Riba no kiko? keda riba e No, mes pero kua e tópiko? parti ku loke abo ke sigui no. Si bo ta haña ku bo Nos, tin nos ku lag'é, keda na nos lag'é Plato, na, nos por keda no, na Plato. no, pasobra nos Nos riba ta e bai Plato. foi Grecia, bai Roma, anto nos Nos bin tabata na na Bonaire Aristotle, ori. pero no na Plato. Pero lag'é na, e ta bon asina. Oké. Um, ok, laga nos, laga nos kibra e un tiki sin ban wak e, e kos ku bo bisa ku bo so Honestamente, Romana, mi no tin masha gana den e entrevista aki mas, pasobra ku tin sentido asina aki. Mi ta gradisí, anto mi ta diskulpá hendenan ku tin na kas, paso pa nos bai bula van de hak op de tak, bai otro kaminda, nos ta papia over preguntanan konkreto riba kontenido e koke tin sentido. No, pero laga nos, laga nos, laga nos proba di sigui no. Riba kiko? Bo sta entrevistá, ke pregunta konkreto ta ku mi tin ku kontestá e ora? Pasobra aparentemente ora hasi un pregunta mi duna un kontesta, ta interumpí, no ta laga kontinuá, dus mi ta tene mas Nos ta pregunta. interkambiando, señor Abraham. Un No, interkambio i den un entrevista Señor bo por Els. tin teoria, bo por tin bo opinion, anto den e opinion nos ta elaborá. T'esei t'esei ta e Señor Els, mekanismo di un mi entrevista. ta 100% di akuerdo ku bo, pero un entrevista tambe ta hasi pregunta, un entrevista no ta ku ora wende duna opinion, Nos bo ta ta bin laga ku bo un opiná pa tópiko. nos sigui hasi pregunta. T'esei ta e mekanismo di Kiko un e pregunta entrevista. ta? Mi no tene pregunta ainda. Kiko e pregunta No, ta? pasobra nos a keda pegá na e No, parti di plato. bo, Dus nos tin ku sigui, mi no tabata na nos tin ku plato. sigui elaborá, interkambiá pa yega na mas pregunta. Es mas, nos un djis nos ta bai haña pregunta di komunidat. Ami ta kier a yega na e e parti ku unda e ta bira komprondibel pa e komunidat pa nan por partisipá. Mi E ta kere, programa ta pa laga pueblo partisipá. mi ta kompro, mi ta kere ku oki pueblo no ta mira mas nos ta pasobra e liña kompleto Pero di esei nos a bo ta papia. disidí aki rato bo ta bai tene un par di yamada drenta, anto Bon, e ora ei tambe bo no mi ta mester spera disidí pa pregunta. nan. Elvio, Un ta tuma e mester pregunta sei. nan tanten tanten nos ta skucha. Ko? Tuma kua pregunta? Si, dal bai. Um, anyway, eigenlijk ami tambe a, a, a sigui e kos pasobra mi a ba bisa ku nos ta bai papia over di demokrasia, anto e ora ei ami a purba di um, Sharif, bo por a bai break? Mi no ta. Bon, e ta Ok. sinti su mes komodo. Laga nos kambia e struktura di e programa. Bai un break anto nos ta rearrange. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. Sí, nos ta bek den e programa Trae Noticia un bia mas via bo plataformanan digital di Facebook, tel bo kanal 74, DCTV y tambe nos tin nos plataforma pa nos por yama 795 8213. 8273. 73. Elvio, nos tabata tin un kombersashon aworato ei, e no a bai masha bon, nos ta pidi diskulpa pa esei. Hopi biaha den un entrevista bo mester tin. Espasio pa bo por dialogá, espasio pa bo interkambiá i bo no mester bin ku predisposishon adelantá stipulá. Esei ta e ponensia di mi i e invitado ku a dispidí su mes, e ta pidi diskulpa, el a sigui den su agenda parlamentario. Nos ta sigui, Elvio, ku un yamada di un oyente. Bon tardi, bon tardi señoresnan. Ku hopi interes i atenshon mi a skucha e programa. Foral ora mi ta tende ku señor Clark Abraham ta dentro. Ta Eddie, Eddie Christian. Anto mi a haña tòg, bo sa ben ku boso splikashonnan ku boso, pero mi ta kere ku ora ku nos tin un invitado, na mi pareser anto, komo hende ta bai hopi den entrevistanan aki, mi ta kere ku e hende nan ku mester pueblo, esunnan lo por yama riba e invitado. Pareu ku nos bai laga bisa kontradisí e invitado ku nos tin basá riba anke ku ta kosnan por ta bèrdat o no bèrdat òf kon ke sea, nos ta stroba e desaroyo di un programa asina ku por a bira un programa hopi edukativo. Pasobra e manera ki no pasobra ta un amigu personal di djele tambe, pero ku tin hopi informashonnan i bon informashonnan pa nos. E ta pone mi kòrda hopi tempu pasá na Bos di Boneiru mes den un programa ku un señora tabata ku nan a pidié e por a entrevistá Eddie Christian. Na bai den e programa, e programa a kuminsá, mi a bini ku mi ponencianan, ku mi lokenan, ku mi punto di bistanan ku mi tin. E señora a interrumpí mesora, bisa ku e no ta di akuerdo ku kiko kosnan i mi no a bisa niun palabra mas. Programa a kuminsá kaba i nan suma lanta bai di dei dende. Dus mi ta kere senta puntonan ku nos tin ku wak hopi bon den tipo di entrevistanan, segun ku pueblo tin ku yama i bisa algu. Bon, danki, Eddie Christian. Danki Eddie pa bo testimonio y tambe opinion. Tin mas yamada? Si. Oyente, bo ta den aire. Hallo? Nos ta sigui, pasobra nos no mag kibra. Jair? Si, nos ta sigui. Wak, e punto ta ku señor Abraham si tin. Oyente, bo ta ei? Hallo? Sí. Sí, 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 nos te. Papia. Papia. Papia numa. Portugues piloto. Anto e programa ta programa di ami ta siña, abo ta siña. Toch corda bon, Abraham ta duna su parti, anto obra Hans ta duna esun di dje. Anto obra mi ta haña si cu Abraham mester respeta si. E ta papia di dje, Hans ta papia di Hans, pero no pa bo rabia sa di bai si. E ta pone mi corda majar den Conseho Insular ora cu e minister a bini Boneiru, el a lanta bay laga Conseho Insular a te conseho ta bon. Mi ta completamente contra. Nos ta biba den un pais democratico, nos tur tin e mesun derecho. Masha danki. Danki pa e comentario di Eddy y señor Seraus. Laga mi splica esaki asina aki. Señor Abraham ser invita pa nos papia over 70 aña Conseho Insular. Democracia. Y, bueno, Democracia y 70 aña di Conseho Insular. E tin su ponencia y su ponencia di principio ta corecto. Democracia ta cuminsa na e esencia di Grecia. Y mi ta bay mas leu, e democracia cu nan a cuminsa na duna e derecho di e Gregonan pa vota riba un piedra blanco cu un piedra preto. I esun ku ta tin e mayoria lo a disidí e maneho. Loke tabata mi parti tabata ta ku bo no por keda pegá den e parti di Gresia, pasobra despues ku Gresia a bin ku e konsepto di demokrasia a tarda miles di aña promé ku demokrasia a kompletá su mes. Anto den e kuadro ei mi ta kere e ta mas edukativo, mas dirigí pa nos tempu moderno ku bo bisa ku bo tin e fundeshi griego, pasobra ta ei el a kuminsá, pero tambe lo ta bon pa splika den e último añanan kiko a sosodé pa unda nos a yega den nos setenta aña i den nos último dies añanan. Tin un hende na liña. Bon tardi. Señor Santana un feliz tardi. A mi ta kere que esaki no tenia que llegar de asina leu. Mi ta kere que estaba hopi cla ariba e tema que estaba wordo papia, que tabata ariba de democracia y kico taba e balor agrega en e 70 aña y tambe donde bo papia tambien despues de e dies. Si no por amplia un tiki mas riba dje, kiko ta e desaroyo kon e ta mir'é komo polítiko? Korekto. Pero tambe komo lider polítiko, ke tin un responsabilidat aun mas grande kon e komunidat kinan. Anto ora einan e komo lider polítiko tin ke pliká na e pueblo komo lider polítiko kon e a mira e trayekto de antes i kon e ta mir'é en e momento aki. Esei e no a, no, lamentablemente, Mi ta kere ke algo a pasa den su mente, mi ta konosé a Clave hopi tempu, nos a traha hunto komo miembro del konseho i mi no a mira a Clara asina den un manera arrogante, no. Mi a mir'é un tiki arrogante i pensando kla ke mi ta bisa esaki no ta esaki ke mi ta konosé. Pero loke mi ke bisa ta ke e punto ke ta wòrdu pone ariba mesa pa tratá, esei mi a mira ke el a tratá en sierto momento de Equivele, realmente asina e ta, mi a mir'é. Anto mi no sa dikon no tin ke papia de demokrasia i si bo ta bisa ke bo ke papia de demokrasia i ke bo ta mira ke e pueblo ta ke ta disidí, Mayormente en práctica no ta asina ahí, porque ora que el pueblo ta pone confianza riba políticonan, el pueblo ta, el político ta defrauda al pueblo. Anto como líder político, si bo ta mira un avance, como bo a mehor'é, ba explica al pueblo, no sali corre. Anto mi ta yes aki hopi lamentable, un líder joven y que ta actua asina aki. Anto ami no ta dice pa malo, ami tin hopi aprecio como un líder joven, que por trece cierto punto delante que mi ta mira que siempre ta bon documenta y si mi ta mira awe con el a actua mi ta bisa esaki humildemente, humildemente mi ta bisa no tabata correcto. Masha danki. Danki p'e comentario. E manera mi ta mi ta splica e intencion ta pa nos laga e invitado splica su ponencia, pero su ponencia mester ta den e balor agrega di e tempo. Anto nos ta bibando den temponan dificil. Anto e vision di cada un lider, cada un lider di nos comunidad, ayera nos ta tin uno pastoral di iglesia, awe nos ta tin esun politico, por ta mañan nos tin un di sindicato. Nos interes di e programa aki ta pa nos tur por siña huntu i tur por guia otro, pasobra no ta asina ku ta un lider so por saka e pais aki, ta nos huntu den konsenso nos por saka. Nos tin un oyente. No, awor mi ta kere bisa ku e stem di tantu Santana ku Ibi no a sali bon, no sa ntende nada ki nan beisia. Ya, Jair, nos lastima un despensa p'esei. Por ta e lo ta riba online, Jair? Sí. Bon, despensa oyente, no por ta awe ku awasero ta un dia ku hopi kos ta bai robes. Nos tin un otro oyente. Nos tin un otro oyente. Bon tardi. Sí, bon tardi. Mi stem ta sali bon? Boso ta skucha mi? Nos ta skucha bo, boy. Ok, bon. Uh, señor, señor Han Els, uh, piloto uh, ku ta e doño di e radio aki, uh, señor Abraham ku a bandoná e studio. Uh, esaki ta mi opinion. Ayer me papié, pero ya, na ku e telefon serie, pasobra yo no ke tende berdad. Lokual ku Tin padilanti awe me papia ayer, e divishon ku nos ta bibando kuné a base di pensamentu, ideologia, teoria, kon nos ke mira e mundu aki ta drei. Pero un kos mi ke trese padilanti pa nos tur komprendé. Abraham a papia hopi kos di e sistemanan demokratiko di aña pasá, di otro aña te ainda, pero mi ta kere ku. Democracia pa ami anto esai no falta na e mundo aki den partidonan politico, ideologia y den gruponan. No participacion so, pero nos mester duna nos cooperacion den tur toma di decision, sea cu bo ta di oposicion of bo ta den gobernacion of como lider, como cual lider cu bo ke ta den mundo aki, lider laboral, sindical, nos mester educa nos mes pa duna cooperacion, esai nos falta. Ta interes general di un comunidad pa asina nos tur por progresa na final di dia y haya locual cu nos mester pa acomoda nos mes den un comunidad. Anto ta esey nos falta den tur e cosnan cu no ke discuti, di discusion di asunto di goberna, grupo, gremio, loke sea, educacion, esey nos falta pa duna di mi banda, di otro banda, nos cooperacion. Anto esey. Mi a sinti hopi falta di dje di parti di esun ku ta kria e programa i esun ku ke a duna su komentario riba kiko ta demokrasia. Esei nos mi no a mira i pa eduká nos mes, sea nos por tin e diferensia di opinion, pero na final di dia nos tin ku haña otro, pasobra nos tur mester un dak riba nos kabes, nos tur mester pan riba mesa, nos tur mester un edukashon, nos tur mester tur e kosnan di salubridat. Kaminda nos ta keda igual den un sosiedat, aina nos ta bisa e interes general mester prevalesé. Entonces hopi falta di lamentá ku un futuro hoben polítiko ya no konosé kon pa buska manera pa haña otro den kualke diskushon pa asina pueblo por komprendé e realidat ta kiko ta e tópiko ku kier papia. Riba dje, pasobra ta pa pueblo, no ta pa mi. Ami, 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 ami sa caba tur e tipikonan ai, pero pa ta bosonan ke hacié pa pueblo, pasobra boso ta den funcion di pueblo, boso ke educa pueblo, anto mi ta sinti hopi falta e mal tipo di informacion ai, e desgustonan ai cu ta refleha den e comunidad, pasobra e comunidad si tambe ta dividi, pasobra e ta dividi den un ta gusta locual ta pasa, un no ta gusta locual ta pasa. Pasa feliz tardi. Danki pa scucha. Danki boy. Bon, mi tin ku bisa ku aki un ta un kuestion ta kiko nos ta gusta òf laki gusta. Nos ta invitá un hende, e ta bin duna su opinion, nos ta interkambiá. Anto e interkambio ei mester tin un balor agregá pa esun ku ta skucha. I den e konsepto di dimenshon nobo di e programa nos ta trata di trese konstrukshon na nos ideanan i trata di buska konsenso prinsipalmente Pasobra nos ta un komunidat, manera Boy ta bisa, en bèrdat dividí. Strukturanan di pasado a dividí nos komunidat i ku retonan nos dilanti nos ta difísil pa adaptá i ehekutá nos destino. Anto e destino ei mester ta den konsenso. Nos tin un oyente. Bon tardi, ku Evi Zaragoza. Tende, ami kier a bisa democraticamente mi tin e derecho aki pa bisa cu mi ta lamenta cu Clark Abraham a bay, pero mi tin cu bisa tambe cerca cu ora invita un hende ken ke ta, si bo no ta dun'e oportunidad pa cabe haci su locual ke ke trece dilanti, cada be ta interrumpie, mester hunga sabelo todo. Ta men di, Pasikiko ku ta invitá un hende bini, anto esun ku ta invit'é e mes ta bin splika tur kos, e mes sa tur kos mas mihó. Den e kaso akí, ami tin ku referí na Hans Els. Si bo lag'é papia, ora ku e kaba trese bo opinion dilanti, awor aki lo e ta sintá einan ainda. Pero e sistema di interumpí hende ei ta, mi ta ripará ku ta hendenan ku ta bon prepará pasobra tambe ta kontra e sistema di Clark Abraham. No komo ne? Pasobra bo tambe tabata ta su oposishon den temporada anto ta einan e kos tin ku bai. Anto awoki demokratikamente pueblo di Boneiru ta skucha Abel Zaragoza. Ku mi ta lamentá un bia mas ku Clark a bai pasobra nos por suña hopi di un hóben i no di e bieunan tur ku a erinkesé nan mes taba anto awor nan ke kibra e hóben. Pasa un felis tardi. Bon, mi tin ku bisa ku ami ami tambe ta lamentá ku Clark a bai. Sin duda mi no por keda sin bisa ku mi ta lamentá ku Clark no a komprondé e struktura di e programa ku e no ta un monólogo. Un monólogo ta ora un hende solamente bin papia, anto no ta spera un interkambio i un pregunta. Pasobra si bo keda den un teoria, anto bo no avansá. E tempu di e programa ta bai, e balor agregá ku e informashon mester yega na abo ku ta oyente, abo ku ta Abel Zaragoza, anto. Anto ta kiko ta e balor di e programa? Kiko ta e balor di bo bishita? No. Mi a mira ku bo sa kiko bo ta papia. Anto mi ta haña ku no ta tin ningun problema. Clark mester a keda sinta i duna su opinion. Punto. Pasobra nos ta biba den un pais demokratiko. No lanta bai si demostrá bo kapasidat komo un hoben. Esei mi te. Masha danki. Danki señor Strauss. Elvio, bisa algo pasobra mi ke sa m'a domina henter e programa awe i esei tampoko no tin intencion. Ok, ami ta bisa e ora ei ku e programa su lema ta bisa palabranan kla. Abo ta siña, ami ta siña. Mi ta kere ku nos ta siña algo awe fo'i den e programa. Por ta nos tambe lo tin ku bai bai skucha un tiki mas. Anto laga e persona bisa i bisa despues. I tin kosnan ku hende nan a bisa por ta mi ta pensa, ah por ta nos mester hasié, por ta un tiki mas asina, pero tin ora bo ke hasi un programa tambe un tiki bibu. Anto ta lokual ku mi ta mira tambe ku a sosodé ayera den e programa ku. Bon, ayera lo funshoná bon bon. Sí, pasobra sí, awe. E no a funciona, mi ta kere nos ta siña si, nos ta siña fo'i e programa, mi ta kere nos oyentenan tambe lo a siña. Mi sa ku tin un hende ta na liña, ok, bo. Oyente bo ta na liña. De 70 años atrás de gente de Rincón y del 2010 para arriba, con esta mirada comunidad de Bonaire que abajo. Esei ta e tópiko. E tópiko, Santana, esei no tabata e tópiko awe. E tópiko awe tabata demokrasia. Dus mi mi no ta kere ku nos por bai puntra Abraham e tipo di preguntanan awor aki. I henter den studio mas tampoko. Bon, pero no esei so. E issue, danki señor Santana. Un felis tardi. Wa, e issue tabata ta monarkia. Si bo ta papia over di dikon demokrasia a lanta i ora bo menshona e monarkia, bo tin dos kos masha palpabel ku ta unda ami tabata diferensia di dje kuné. Anto, loke mi a trata di splik'é ku ora e gregonan a bin ku e demokrasia, monarkia un bai, monarkia a sigui i monarkia a sigui te ku awe. Dus e parti di demokrasia, sea bo tene konstitushonal òf bo tene republikano, manera loke señor Santana ta kustumá kuné òf nos ta kustumá den Latinoamérika, pa nos e komunidat di awe di Boneiru, ningun di dos ta relevante. Relevante ta kiko nos komo suidadano di Boneiru ta eksperensiá i prinsipalmente den e último dies añanan. Kerido oyente. Bon tardi. Mi no ta papia na radio mucho tempu, pero mi kier ta mion ku ta sera e programa pasobra no skucha hende a papia tobe. Mi comprende. Por ripiti? Wak, mi no ta yama mucho den programa, pero mi kier sa mion bo ta sera e programa pasobra nos no ta scucha hendenan papia atrobe. Ok, bon. Bon, masha danki pa e ponencia. No, nos lo no sera e programa, osea e programa no t'ei pa sera pasobra un hende ta den desacuerdo. Loke mi ke splika si ta ku un parlamentario i kualke parlamentario ta supos di sa reglanan di interkambio i ni den ningun debate i den ningun entrevista bo tin un monologo. Un mi ta bolbe ripití, un monologo ta ora ta abo so ta papia anto tur hende tin ku tende. Kerido oyentes un felis tardi. Felis tardi Jans. Mi kier a bisa no Nos no ta tende na radio loke nan ta papia. Mi ke pa Hans Ellis skucha bon prome Hans Ellis reakshoná. Nos no ta skucha loke kende nan ta papia. Bon, Hans Ellis a puntra e direktor pa atendé e kaso, dus mi no ta tras di e konopinan si. Si, p'esei nos ke pa Hans skucha prome Hans tambe kore papia. Sorry, bon. Bon, e programa, segun Bureau Telecomunicatie, nos no por tin sekondanan di bashí, dus tin ku sigui papia. Esei ta e regla, dispensa, pero director ta trahando tras di e e konopinan pa wak ku ta mehorá e sistema. Danki pa e informashon. No, la, laga nos sigui, laga nos sigui. Nos ta bai usa, nos no ta usa esun di, di Nos ta ah, WhatsApp elimina, mas. nos ta elimina eh, WhatsApp. 796 of Cinco. 5 823 Yama via di e number 717 8213. 8273. 73. Nos tin oyente. Ah, bon tardi. Bon tardi. Ah, loke ke bisa awor e meneer a bisa, e no a bisa pa sera e programa. Ke men loke el a bisa e pero ku papia nan no ta tende e hendenan. Ah, ok. Esei el a bisa. Mi, mi Esei el a bisa, no dispensa. bisa pa Nos ta aki, e nos programa. tur ta aki pa siña. Pero ta trahando, Jair ku Feliciano ta trahando riba e defecto ei. Sí. Ok, Elvio, tende. Eh, Ok. Nos falta 10 minuut. Ok. E hecho ta, democracia ta hopi importante. Ok, bo sa kiko mi ta ke, Hans, awe si me, me a prepara si un tiki, pa mi a skucha kiko un lider politiko ta bai um, defini i bisa kiko e ta komprende bou di demokrasia. Anto um, mi a verwacht um, ku mi lo a haya esaki, anto ku mi por a, bo sa, bai diskuti un tiki mas profundo kuné, pasobra mi ta yawe mi a prepara hopi, Pa mi por a komprondé, pasobra tin hopi hende tambe den komunidat no ta komprendé presis kiko ke men demokrasia. Anto mi a prepará hopi riba esaki, pero mi no a òf nos no a haña e chèns pa a papia Bon, over di lo, dje. lo, nos lo por ta por invit'é un otro biaha. Anto den e otro biaha ei manera nan ta hasi na Merka, bo ta sinta kuné promé, Anto elaborá kon bo ta bai run e programa. So loke mi a sinti ta ku el a bin ku un predisposishon di ta e ke papia, anto si nos e ser interumpí anto e ta Esei ta tipis un predefinishon. Anto en bista ku e ta touchy, e ta iritabel, anto si otro bia señor, òf althans si ta ami, pasobra por ta ami ta keda hasi e kos aki pa semper, ta yuda nos ta skucha no oyente. Elvio Cecilia, Yona Chirino, Hans Els ta aki pa yuda Nochi Concepcion, Norwin Concepcion Willem den su programa. Nos no ta aki pa hasi ningun elaboracion, ami no ta politico, Elvio no ta politico, Yona no ta politico, nos ta aki pa intercambia y duna un balor agrega na e informacion. E e meskos ku e lema ta nos ta siña, abo ta siña, ami ta bis'é un balor agregá. Pasobra despues di dies aña den nos struktura ku nos tin, ku ta unu monárkiko. Dus si bo ta papia over di un monarkia di 3000 aña pasá, nos ta den un monarkia di presente. Anto bo tin krítika òf bo no tin krítika? Laga nos elaborá den presente. Kerido oyentes. Kerido oyente, bon tardi. Ja, hallo, bon tardi. Sí, papia numa. Sí. Locual cu mi ke bisa ta wanneer mi ta tene Hans Els, Hans Els e papia, no? Mi no ta sinti nada nada di democracia den su stem ni den su actitud. Mi ta tene algo hopi autoridad, autoridad, autoritair. I mi ta haña ku su kolega ku ta sinta huntu kuné mes no ta ni haña un chèns di di yega na palabra. Atrobe bo ta ripará ku e parti di meneer Hans ke tuma tur kos di bista i e otronan tin ku sinta skucha. Lokual ku ami ta haña hopi importante ta no ora ku bo yama un hende pa entrevistá no, si bo tin bo ponensia, si bo tin bo kreensia esei ta di bo. Bo wante bo pone un programa dedica bo mes por duna henter un un seccion di informacion. Bo por ora cu hende bin pa bo haci interview cune no, bo ta e ta duna su punto di bista. E ta duna su punto di bista, riba su punto di bista bo por sigui puntra e cos. Pero bo no por pone bo ponencia riba di dje pasobra e ta bay over di su ponencia. Esey ta parti di democracia. Ok, masha danki Anto cada, pa e anto cada biaha komentario. ora mi mira e manera su actitud con e ta su houding cera, e manera que ta papia, con e ta expresa su mes, esey no ta democracia, esey ta un actitud autoridad, autoritair. E no Danki ta bai señora. cu nos democracia. Masha Masha danki pa bo danki. komentario, eh, komentario. Nos ta aprecia. Sí, ehm, esey tambe ta un opinion. Sí, natural. Anto ta Y, cos- y ta e su señora opinion. eh, por ta e ta yami autoritario, bon. Ta su opinion. Sí. Otro oyente. Bon tardi. Bo ta den aire. Ta ku Arthur Sealy. Mi ta haña ku um, e aktitut di señor Abraham ta komprendé. I mi ta haña tambe ku si el a papia El a trese su ponencia, mi ta kere ku mester hasi pregunta. I tin manera di hasi pregunta, i e manera mas korekto ta si bo ta apliká e sistema di Sócrates, ku bo ta purba bai den loke ke ta trese dilanti i wak kon bo por kontradisié. Pero si bo tene abo ku ta ku ta bisa ku abo ta tene un monólogo, bo tambe ta teniendo un monólogo, Hans. Dus watch out kon bo ta entrevistá hende. Danki. Bon, ami ta kontentu ku Arthur a yama pasobra Arthur ta un historiadó. E ta un historiadó profeshonal studiá. Anto Arthur mester ta di akuerdo ku mi ku bo keda na Grecia, anto bo bin na na Antillas di diesnuebe 54, ba salta un margen masha grandi mes den e historia ku unda e parti di o sea demokrasia republikano òf konstitushonal monárkiko e e e e no ta tin e kontenido ku eigenlijk a ferwagt di dje. Kerido oyentes bo ta den aire. Aha. Hans Hans Abel Zaragoza trobe. Sí, señor. Tende, pa esaki ta e demokrasia, pa mi bisa bo ku ta bon pa e programa, pasobra laga mi pone asina aki, ora ku nochi ta ei, e kos aki no ta tuma lugá. Anto si bo stan ta yudando nochi, anto yudando e pueblo pa e kos bai dilanti, nos tin ku buta e konan den un otro posishon, ke men di loke ka pasa awe, mi ta spera ke lo no ta pasa nunka mas. Esei mi ta kere agregá aserka ku e programa di nochi nunka no ta tin tipo di kos asina aki, anto diripiente bosan ke yuda, anto e kos tin ku bai for di man asina aki. Pasa un felis tardi. Danki pa bo opinion Saragoza. Echo ta si ku nos tin kuater siman ta bai i esaki ta e promé bia ku nos a konfrontá esaki. Ami ta sigui bisa señor Abraham a bin predispuesto pa no a interkambiá I esei ta mi opinion, e otronan por diferenciá di dje. Nos a bin ta practica e e democracia interno di e programa cu diferente hende y bo por tin bo ponencia, ami por tin mi ponencia, pero e intencion ta ta pa intercambia na splica bo comunidad y tene bo comunidad al tanto di cosnan cu ta desaroya den presente. Y e loke cu ta desaroyando den presente tin relacion cu e pasado, pero nos mester bin bek den e presente. So ta e presente ta loke ta defini bo futuro, bo destino. Y lidernan manera señor Abraham cu tin potencial, cu tin promesa, Mester por comprende esey tambe. Ok. Mi ta mira tambe ku nos falta seis minuut mas pa nos bai. Mi ta kere a bisa tambe ku wak, mañana nos tin un otro programa, Hans. Mañana nos tin un programa ku lo bai papia tokante di alfabetisashon. Un punto hopi importante. Hopi importante pa nos komunidat. Mi kere a evitá nos oyentenan pa skucha nos mañana pasobra mañana nos tin Nos ta bai papia tokante di forma, alfabetisashon, kon nos hendenan ta desaroyá na Boneiru i kiko falta mas pa nos hendenan bai sigui desaroyá eigenlijk den nan esunnan ku no por lesa ni skibi ainda. Dus esei ta un punto mañan masha importante. Mi ta invitá nos hendenan kòrda skucha mañan riba esaki. Tokante dje programa djawe, mi tin ku bisa ku mas siña. Mi a siña sigur e lema di e programa aki mi ta kere e tabata bon skohé. Mi a siña sigur, mi a mira ku nos nos ta siñando hasiendo e trabou, anto ora bo ami sigur mi tin un par di aña si ta hasi e trabou pero e ta nobo, e ta keda nobo si bo no ta run den dje tur dia, e ta nobo bo tin ku siña for di dje. Anto ku den programa di nochi algo asina ki. No a pasa niun bia, mi ta kere kada hende, ami tin un style, Hans tin un style, anto kada hende tin un otro style, anto por ta si bo a kustumá tambe ku e programa riba un style, anto bo haña un hende manera e señor a bisa, abo ta come over outoriter. Anto mi ta bisa, esei ta un style di e persona. Anto bo tin ku siña, ami ta respetá bo style kon bo tin e. Pasobra esei ta bo, e no ta ami. Ami ta otro. I ami no por bai imitá nochi tampoko. I ser lider, ser lider, pasobra esaki ta e esensia, no? Ser lider. Ami ta lider polítiko. Ami ta yuda, mi ta yuda nochi hasi un programa. Pero e komo lider polítiko mester ta tolerante i partisipativo den tur opinion. Maske, anto kòrda bo no, e mes a bisa ku bo mester ta di akuerdo pa bo por des ta di akuerdo. E mes a bis'é. Anto den e kuadro ei ami ta haña ku al a bisa un kos, anto e mes no a praktik'é. Pero un ta nada, mi ta mi ta di akuerdo Elvio, nos tantu abo i ami a siña por ta. Mi ta tuma e palabra di e señora ku a ta haña ku mi ta diktatorial. E ta mi sistema señora, m'a traha kuarenta aña, trinta aña den dje. Na e edat aki mi ke sa mi no ta bai kambia, mi tin pakiko di kambia, so mi no ta koriendo pa voto. E si ta koriendo pa voto. Anto saliendo for di un programa ta mustra hopi di su liderazgo. Ok. Oyentenan. Sera e programa, Elvio. Ok, oyentenan, hopi danki pa e programa djawe tardi. Mi ta kere ku nos oyentenan a siña tambe mira kon por i ki ora tambe bo tin ku siña apseptá opinion di otro hende. Maske ku bo no ta djekuerdo kuné, pero ta su opinion, bo tin ku djis bisa numa ta su opinion, anto abo tin ku sigui i siña for di dje. Oyentenan hopi danki ku a skucha nos awe i nos bisa te mañan den otro Tras di Notisia. Sin duda. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.